About 40 years now. This water, where are we? We are in Bath Fountain, Saint Thomas, where the mineral and the sulfur clay is. A slave discover this water. Weh yuh pass down there was a slave plantation. So when dem usually beat dem and di dog dem bite dem up, dem run come up through bush. Dem time deh we never have no road and dem something deh, which yuh can comprehend. Yeah, yeah. So dem find it all the way up, and dem find di water and bathe inna it and dead it. Yeah. Roast dem likkle something weh dem can eat and so, and dem survive, and dem eat, dem get better. Dem end up catch dem back. So dem think dem dead too, yuh know. And dem ask dem wah happen to dem. But through dem time deh yuh have black people fool fool. Yeah, yeah. Dem tell dem. And dem force dem fi carry dem go show dem it. So how it was discovered right up there. Yeah.